Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj rau peb ib tsoom uas tseem tsis tau paub tau paub tau kawm. Vim tus tshuaj no nws kuj pab tau koj yam muaj txiaj ntsig kawg nkaus li thiab. Tshwj xeeb yog peb ib tsoom poj niam uas tab tom nyob nruab hlis los yog thaum nyob nruab hlis, tus tshuaj no yuav pab kom koj lub mis muaj kua mis rau me nyuam noj na. Tus tshuaj no yog ib hom nroj me me, yeej nrhiav nyuaj kawg nkaus li thiab na. Yog nej yuav nrhiav cov tshuaj no, nej nrhiav rau tej hav tiaj uas muaj ntsis do xwb yom. Vim tias tshuaj no nws me me aiv xwb, nws yuav tsis nyob rau tej qhov fab fab na, nyob qhov fab nws yuav nyob tsis tau yom. Nrhiav rau tej tiaj uas nws do do xwb na. Tus tshuaj ntawm no yog tias tus poj niam twg lub mis thaum nyob nruab hlis, yog tias tsis muaj kua mis los yog koj yeej ib txwm muaj tab sis vim tias tau noj tshuaj ntau yam ho tau tsis muaj lawm yom, ces tus tshuaj no yuav pab kom koj lub mis rov qab muaj kua mis tuaj na. Yog li no kuv yuav coj peb mus saib ua ke yom, saib kom tseeb meej ua ke. Vim tias hom tshuaj zoo li no nws muaj ib hom zoo ib yam no thiab tab sis nws yog hom loj zog yom. Tab sis yam hom loj zog ntawd tsis pom, tsis tau pom siv tias yuav zoo los tsis zoo thiab tab sis yam no yog hom me na, yog hom me, mas lawv siv siv hom me no mas nws zoo heev na, tab sis peb mus saib ua ke kom tseeb meej, saib ze ze rau zoo cas na yom. Nws zoo li no na, tus cag kav liab liab na, ob nplooj ntsuab nyob ob sab na yom. Xws li ntawm no na, tsob no ntawd na yom. Cov no yog koj de ntawm nws yuav txiaj kua mis na. Peb sim de lub ntsis no saib yom. Txiaj kua mis na yom. Txiaj kua mis na. Hais txog no kev siv ntawm tsob tshuaj no yom, thiab koj noj no yom, koj noj li peb plaub zaug xwb koj lub mis yeej muaj kua mis ntau heev li na. Hais txog vib thi siv ntawm tsob tshuaj no koj tau mus nrhiav lob cov tshuaj no yom, cov hmab tshuaj ntawm no kom tau li ib teg tej yam ib teg, thiab tej zaum koj muaj tshuaj tim los tim tshuaj ntxiv rau tau yom. Xws li koj yuav tim cov hom ntawm no rau yom, koj yuav tim cov no rau los yeej tau na yom. Cov no kuv xav tias nej sawv daws yeej paub lawm yom, vim tias nws yeej muaj ntau, tsis hais nyob tau vaj tau tsev, nyob ntug zej ntug zos tom liaj tom teb tej yom. Tsob ntawm no mas ib nyuag nrhiav nyuaj zog na yom, tsob tseem ceeb ces yog tsob ntawm no xwb na. Nej muab ob tsob no sib tim los kuj tau, tab sis tias tsis tim los yeej tsis ua cas yom, siv tib tsob no xwb los yeej tau na. Mus nrhiav li kom tau ib teg na, rhaub ib zaug mas siv ib teg na, ces koj coj mus ntxuav kom huv huv ces dob tag nrho lub hauv paus tag nrho cov kav no thiab tus nplooj tib si na yom. Ces koj mus nrhiav kom tau nas, nas tsuag na, ces tau ib tug nas tsuag, ua ib zaug no siv ib tug nas tsuag yom. Muab tus nas tsuag ntawd thiab tsob tshuaj no coj los hau ua ke yom, hau ua ke siav ces noj xwb yom. Noj xwb ces koj lub mis yeej rov qab muaj kua mis na. Txawm tias koj lub mis no tsis muaj kua mis ntau xyoo los lawm los yog koj nyob nruab hlis koj so tsis muaj kua mis los koj muab tus no tov rau no, tus nas tsuag yom, ces hau noj xwb ces koj lub mis yeej muaj kua mis heev li na yom. Vim tias kua mis, yus cov mis no, mis neeg no yeej muaj nuj nqis tshaj plaws na yom. Txawm tias lawv yuav muaj mis nyuj los yog muaj a ham nyob tim tej hab pab los tab sis cov mis tid nws yeej tsis muaj vitamin thiab tsis muaj thaj npaum yus ua niam cov mis kiag na. Mas niam lub mis mas yog cov mis uas muaj nuj nqis tshaj plaws na yom. Yog li no peb los kawm paub li no xwb na yom. Leej twg ho tau paub tau pom lawm yom ho pab coj mus qhia los share los coj mus tso rau lwm leej lwm tus paub thiab yom. Txhawm rau peb ib tsoom tau saib tau pom thiab tau kawm ua kev kawm sib cog qhia na.